One on One. Ćao ljudi, ja sam Viktor Savić, vi gledate One on One. One on One. Bebana 111. Kako uspevaš da izneseš svaku ulogu tako dobro? Hvala puno, ne smatram da uspevam, ali ako ti tako kažeš Bebana, ja ću se od sad pozivati na tebe. Vojna.a_južni.v. Da li bi glumio u južnom vetru? Ne. Sara.Stanković 04. Ako bi mogao da biraš, koju ulogu bi najviše voleo da odigraš? Nekada je to bio Marko Antonije dok sam još studirao, to mi je bila želja, a sada je to, evo ovog trenutka, Stefan Dečanski. Tijana.AA.20. Trenutak kada si bio najponosniji na svoju glumačku karijeru. Trenutak kada sam upisao Fakultet dramskih umetnosti, to mi je vrhunac moje karijere. Delevijic. Odakle ime Njez? Njez je moj nadimak iz kraja i verovala ili ne, ili verovao ili ne, potiče od imena Viktor. Ali sada, ako bih krenuo da razlažem to, s obzirom da se gradio godinama, trebalo bi mi bar desetine minuta. Andreja.Đurković 07. Omiljena uloga. A nemam omiljenu ulogu, sve su to moja deca. Deanaa.02. Ko ti je najveći uzor? Iz svake oblasti imam po nekog uzora, ali kada podvučem crtu, najveći uzor od svih mi je Sveti Sava. Lana Gitarić. Kada si shvatio da želiš da se baviš glumom? Onog trenutka kada sam shvatio da mi to najlakše ide od svega što sam pokušao do tada. Anđik.12. Da li planiraš neku novu pesmu u skorije vreme? Ne planiram ništa, imam neke ideje, ali još uvek nije ništa na vidiku. Sigurno će nešto biti uskoro, ne brinu. Panić.Tamara. Kada će biti neka nova serija ili film u kom možemo da te vidimo? Trenutno ide nova serija, 12 reči se zove. Što se tiče filma, skoro sam završio snimanje novog filma koji se zove Bilo jednom u Srbiji i nadam se da će biti u 2021. Ksasaric. Da li imaš devojku? Neka to ostane naša tajna. Milica.Tomasević.fanpage. Da li si ljubomoran kada si u vezi sa curom? Ne, nisam ljubomoran. Mislim da je ljubomora bolest. One on One. Ja sam Viktor Savić, vi ste gledali One on One, subscribeujte se na IDJTV YouTube kanal i lajkujte ovaj video. Ćao se. One on One.